Oh, Tipur along choklo. Pangcheng. Oh, pangcheng tidak choklo. To tangte aphrangsi pini birta pachethak mate media asong atum aphan ilitum Karbi Aron Barim Karkli Amei Kaka Tiripi ahin pen mei kepadopon along nangtum aphan nangchopha apot, nanglitum birta kepon thekji aphan kevang thek apot media korte atum aphan, nanglitum aphan Hemphu Arnam ahirjume nangpisi nangtum aphan achiru nangpajirilo. Kardom. Lapen anparta Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao, Hojai District, Nagaon District, Morigaon District, Kamrup District, Cachar District, Biswanath District, Sonitpur District, Lakhimpur District, Golaghat District, lapen Sibsagar, Assam arlo kedo a-Karbi do-an, lapen anparta Nagaland, Manipur, Mizoram, Meghalaya, Arunachal Pradesh along kedodun a-Karbi an aphanta Hemphu Arnam ahirjume en pen Hemphu nim akardom nanglitum aphan kadokave aphanta nangpajir-iklo, lamthe nangkarjudun thekji aphan. Lasi non neli lamthe kethanji aphrang neli men abangke Rakesh Singh Teron, Karbi Aron Barim Karkli Amei ameiphulo. Neli ar-e kangni abang lake Karbi Aron Barim Karkli Amei akongchun abang Dhonsing Teron lo, alanglilo. Laso adunthu ingni rapet Hemphu Mukrang adorbar along klembom dunmeiphu akehai Bordoloi Killing akehai lo. Laso adunthu Karbi Hemphu Nim Pangdang Amei ameiphu akehai Rajesh Rongpi akehai. Laso adunthu Karbi Aron Barim Karkli Amei kechengsi along ameiphu mate non Manja angkang along sorkari gaonbura Jonasing Terang akehai ta dolo. Lapen KKCA Longkiri ha? Oh, Singkiri Havar Amei ameiphu Wilson Teron akehai alanglo, alang abangke. Pu neli arvi kangni abangke so-arlo atum ta lun tomo do, laso lun tomo pirthe along pachethang nangji, kejapon nangji atum Rasinja Asong ameiphi akehaipi Kasang Beypi akehaipi alanglilo. Laso adunthu Rasinja Asong along Dihin Rimbang Dipali Ingjaipi akehaipi lapen kadokave pini ladak Karbi Aron Barim Karkli Amei along Pangdang Amei nangchetongdun Kurusar, Kolaksar, Borwa atum do-an. Lasi alamthe abangke lahenlo. Pirthe along, pirthe athak, pirthe along nim mate dhorom, dhorom aphansi nim pulo, nim dhorom puke bang alam, bang akhei alam pusi Karbi atum ke nim pusi chipulo. Laso nim aputhak pirthe plangrap pen Karbi akhei atum, Karbi dolo pu pen, Hemphu Arnam sining pen nangsunlo pu pen, Karbi akhei aphan Hemphu Arnam, se karkli aron, kaphijo aron, pangri pangdon aron, pirthe kekim kerang aron, an sonse poche songtung ason aron anta Hemphu Arnam si nangkethan saidelo. Sita Karbi akhei atum abang se karkli ke ajirdingpiklo. Ha pirthe longle kangduk pen nang arkli bomlo, vang bomlo. Non pini an arkli bomlang lapen pirthe ruritik longle ruritik arkli bomjilang. Voiphit sita nim abang, nim pu abang, Karbi akhei la karkli kaphijo atum abang, nim abang an an ajir kiding, recho barim ko an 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 ne recho ave ave kedo, lahai atum an an arleng kesar kedo. Sita ilitum abang karkli kaphijo kekroi atum abangke nim abang pathir abang avelang. Lasi non abang, non hejong India sorkar pen population census kevangji pu ahut, laso census kevangpo pu ahut, non abang Karbi chorkli chophijo atum abang nim aputhak alam abang non abangke kejong ason pedo. Laso aputhak alongsi nelitum kethan ponji abangke lahenlo. Karbi akhei atum population census pu along ke non det le kevang kalilo. Bharat Swadhin ke 1947 aningkan longlo, 1950 pen abangke Bharat Sorkar atum abang aron atang abang semar pangchenglo. Aningkan vang ta ningkan 10 pen iphong, ningkan 10 pen iphong ke population census kevang bomlo. Non te census kevangji kalilo. Ako non ningkan 10 aphi ta vanglepo. Seta la non a-census ahut abang nim pu alam abang West, East pu laso alam abang non nangkeklang dokok. Lasi nelitum kepachini dakji abangke lahelo. Karbi akhei ke pirthe nangplangrap pen Hemphu Arnam si nangkethan nangkepare tekang. Karkli kaphejo aron, chorkli chophejo aron, kecho kejun aron, la pangri pangdon aron, kekim kerang aron, an kadokave ta Hemphu Arnam si nangkethan saide. Laso apotsi nelitum ke East anat song 12 aphong aphong lo nelitum chingvailo. Taralangso along chingvailo, Diphu Sorkari Gaonbura asai hem along ta chingvailo, aphong aphong chingvailo, chingvai-et pen isi ringchaplo. Hemphu Arnam si ilitum aphan pirthe longle ta kekim kerang, nampi namdur, thengpi thengphrang ke-e kesom ta Hemphu, lapen ke marat mareng api thi aphak, otek oso phirui saman, phiju karle, misit miso anta Hemphu Arnam si kasorjon sorji. Lapen anparta monit monor mate Karbi Karbak aphan nangsorjon nangsorji anta Hemphu Arnam si sorjon sorji. Lapusi la sorjon sorji chot an kali, pirthe along Karbi akhei atum kedo kethakji aphan, kechari kechalomji aphan, avur akrem pen chepajokji aphan, lahai kadokave aphan ta Hemphu Arnam si nangkethan saide. Laso apotsi nelitum ke ketarli pen kelong abangke Hemphu Arnam aphan kekroisi Hemphu Nim pusi nelitum ke kroithiplo, la song 12 abangke cheparai thiplo, la Nihang ahavar non ponbomlo, lapen kaprek kaprek non Assam arlo, lapen kaprek kaprek a-state arlo a-Karbi atum pen ta non nelitum che-contact bomlo.